Our lecture today is about the secretory activity of stomach and small intestine. Objectives: we are going to discuss the control of gastric secretion and discuss the intestinal or small intestinal secretion. Transmitters involved in the hydrochloric acid secretion. First of all, we have the histamine. The histamine is a chemical substance released by mast cell that presented in the stomach mucosa, and we have two receptors for the histamine to be act. One of them, we call it H1 receptor, that found in all over the body except the parietal cell, يعني found in smooth muscle, found in trachea, viscera, blood vessels, but only the parietal cell does not contain that type of receptor, of يعني receptor. The second receptor for histamine ما يسمى بال H2 receptor that found only in the parietal cell. Central effect of histamine, usually نلاحظ يعني الهستامين يعني known to be responsible for allergic manifestation, يعني vasodilatation and increase the capillary permeability، وممكن يسوي لنا edema. ف generally speaking، الهستامين يعني in addition to its function in allergic manifestation أو it is responsible for act يعني on H2 receptor on the parietal cell and that is responsible to increase the secretion of hydrochloric acid. Now, the anti-allergic drugs, like for example Allermine, act to block H1 receptor of histamine. Therefore, it does not affect the secretion of acid by parietal cell. In the mucosa of the stomach, there are mast cell, and when the food enters to the stomach and they come in contact with the mucosa lining of the stomach, stimulate the mast cell to release histamine that will, once it released, it will act on يعني H2 receptor that presented on the parietal cell and responsible to increase the secretion of HCl. H2 receptor blocker اللي هي for example ال drugs اللي هي مثلا ال cimetidine وال ranitidine drugs used in treatment of peptic ulcer because it's going to reduce the release of acid. Now, another transmitter اللي هو ال acetylcholine. Acetylcholine usually act on parietal cell on receptors نسميها muscarinic receptor اللي هي ال M1 و M2 receptors, and the acetylcholine sources in the stomach from two sources. أول شيء from the extrinsic nervous يعني nerve stimulate the stomach اللي هي parasympathetic stimulation عن طريق ال vagus nerve، وال enteric nervous system ايضا يعني ال neurotransmitter هو ال acetylcholine. طبعا ال acetylcholine bind with it is specific receptors, lead to opening of calcium channels of the parietal cell and the calcium entry and make stimulation to the hydrogen potassium ATPase pump and lead to increase the synthesis and the release of hydrochloric acid. The third transmitter هو ال gastrin. Gastrin hormone secreted from G cells during the distension of the stomach when it's filled with food. And when it is released, it will go to the parietal cell and act on specific receptors on the parietal cell, just like or the same mechanism of action of acetylcholine. يعني هم تفتح لنا calcium channels، والكالسيوم يدخل داخل parietal cell و make stimulation to hydrogen potassium ATPase pump and lead to increase the synthesis and release of hydrochloric acid. على فكرة، انه ال gastrin hormone شلون ينطرح؟ ينطرح من ال G cells لما يدخل يعني ال food in the stomach ويطلع لنا ال acetylcholine. ال acetylcholine يعني راح يعمل على ال parietal cell to make synthesis and release of HCl، وبنفس الوقت ايضا يعمل على G cells to release gastrin. وال gastrin لما يطلع من ال G cells راح يشتغل على specific receptors موجوده بال parietal cell، نفس ال mechanism of action of acetylcholine، ويسوي لنا زياده، يعني عمل وزياده في ال HCl secretion. But the histamine is the most potent stimulus for HCl secretion. Now, the function of HCl، عادة it is the HCl very important for activation of pepsinogen to pepsin. Pepsinogen ينطرح in active form, inactive. و activated by يعني the role of hydrochloric acid in the stomach. فطبعا البيبسين هو ال active form of pepsinogen، يعني responsible to start the first steps for digestion of protein in the stomach. The second function of HCl هو killing the bacteria, viruses، يعني act a defense mechanism. And the third one going to convert the dietary ferric to ferrous molecule and make it better to be absorbed in the small intestine. Without HCl, the person may suffer from يعني iron deficiency anemia because there will be decrease in the iron absorbed from the small intestine. The intrinsic factor also released from parietal cell by exocytosis just when the food enter to the stomach. It is very important for the absorption of cyanocobalamin اللي هو vitamin B12 from the distal ileum. In the distal ileum there are specific receptors specialized for vitamin B12, and vitamin B12 together with intrinsic factor absorbed in the distal ileum by a mechanism نسميها receptor mediated endocytosis. يعني طبعا مرت علينا وناقشناها بالمحاضرات السابقة انه السيانوكوبالامين ما يعني يرتبط بال receptor لوحده، وانما لازم وياه intrinsic factor حتى يعني يقدر يعني يمتص من قبل ال distal ileum. عندنا condition نسميه achlorhydria. طبعا achlorhydria انه condition there will be defect of parietal cell. فال people suffer from achlorhydria، عادة there is no release of hydrochloric acid and intrinsic factor، يعني لا عندي hydrochloric acid ولا intrinsic factor. فنشوف انه ال pH of gastric juice يكون alkaline in nature لانه ما عندي acidity. وعاده يعني the person may suffer from the maturation failure anemia او ما يسمى بال megaloblastic anemia and iron deficiency anemia and different types of infection. ليش؟ يعني hydrochloric acid يعني احنا قلنا انه act as a defense mechanism responsible to kill bacteria, virus, toxins that come with water or the food ingested by the mouth. وبنفس الوقت انه ال hydrochloric acid going to convert the ferrous to ferric, make it very easy to be absorbed by the small intestine. وبنفس الوقت very important for absorption of cyanocobalamin. فالشخص يعاني من iron deficiency anemia وبعدين يعاني من maturation failure anemia، لانه يعني ال maturation failure anemia نتيجه ال reduction of vitamin B12. طبعا vitamin B12 عاده stored in the liver، فعملية نقصانه داخل الجسم تكون بطيئة مقارنة لعملية نقصان ال iron من الجسم، فيطلع أعراض ال iron deficiency anemia أسرع من ال maturation failure anemia. Peptic ulcer are erosion of the mucosa membrane of the stomach or the mucosa lining of the duodenum, and this is caused by يعني action of hydrochloric acid او ما يسمى بال يعني حامض ال hydrochloric acid، عادة responsible to make erosion to the mucosa lining of the stomach or of the duodenum. فيعني when the gastric barrier that destroyed by hydrochloric acid، يعني يصير عندنا self digestion. Usually يعني there will be defect in the mucosa lining of the stomach and lead to the acid come in contact with the mucosa and submucosa of the stomach and cause damage and lead to release of histamine, so inflammation, so edema, erosion of the capillaries. طبعا عدة أسباب اللي تكون يعني responsible for the defect of يعني for mucus layer that protect the mucosa of the stomach. مثلا عندنا drugs just like the non-steroidal anti-inflammatory drug اللي مثلا الاسبرين والبروفين، اندوسيد، او مثلا الشخص يعاني من infection by bacterial infection اللي مثلا for example Helicobacter pylori اللي نسميه H. pylori، او الشخص يكون smoker. طبعا smoking play important role to يعني affect the mucus layer that protect the mucosa lining. وال genetic factors ايضا play important role. المهم انه there will be defect in the mucus layer that protect the mucosal lining, the mucosa of the stomach. وحتى بالنسبه لل duodenum ايضا ال mucus secretion يكون مثلا بي some sort of defect او قليل، بحيث انه يجي ال acid in contact with the mucosa lining of the duodenum or of the stomach ويسوي لنا erosion ويعني inflammation. The control of gastric secretion، عادة we have three phases by which there will be gastric secretion control. أول شيء عندنا ما يسمى بال cephalic phase. Cephalic phase that is responsible for regulation about third of the gastric juice secreted by day can be regulated or can be controlled by cephalic phase. شو نقصد بال cephalic phase؟ طبعا what are the خلينا نقول أو what are the factors that related to cephalic phase؟ أول شيء مثلا عندنا يعني ال higher center stimulation of higher center of the يعني higher center stimulation، اللي هو مثلا ال smell وال sight وال thought of favorite food. مثل ما قلنا ان ال saliva، عادة لما واحد يشم او يباوع او يعني ينظر او يعني يفكر بال favorite food، يصير عندنا stimulation for secretion of saliva، ويصير عندي stimulation for secretion of gastric juice، يعني stimulation of higher center of the brain يسبب لنا يعني ال parasympathetic stimulation، acetylcholine يعني يشتغل على ال parietal cell ويسبب لنا زيادة او يعني بال HCl. And the presence of food in the mouth، يعني اول ما واحد يبدي يعني يتناول الطعام ايضا يزيد ال يعني stimulus، وممكن يزيد parasympathetic stimulation ويزيد لي ال acid secretion. وال anger او ال hostility، يعني ال psychological condition، ايضا اكو اشخاص انه مثلا بالعصبيه او مثلا بالشعور بالوحده، بالشعور بالضغط النفسي، ممكن تزيد يعني شهيته، وبالتالي يزيد كذلك ال secretion. طيب، ال neurogenic signals that originated in cerebral cortex or appetite center lead to stimulation عن طريق يعني send stimulation عن طريق ال vagus nerve to the stomach, to the parietal cell، ويعني عن acetylcholine act on the specific receptors، على ال parietal cell تسوي لنا زيادة بال HCl secretion، وكذلك تطلع لنا ال G cells، وبالتالي يعني stimulate the G cells، تطلع لنا ال gastrin hormone that in turn also act on the parietal cell ويطلع لنا HCl، فيزيد ال HCl secretion and the يعني about third of gastric juice secreted per day يكون عن طريق ال control او عن طريق ال effect of cephalic phase. ال gastric phase is responsible for about 2/3 of gastric juice secretion per day, and this is يعني by اما nerve effect. و nerve effect عندنا ال intrinsic وعندنا ال extrinsic. Intrinsic اللي هو ال enteric nervous system, mechanoreceptors and chemoreceptors in the stomach stimulation lead to stimulate the enteric nervous system, lead to release of acetylcholine that act on parietal cell M1 M2 receptors and release of HCl, also act on G cells to release gastrin hormone. This is in turn going to act on parietal cell to release the HCl. وبالاضافة الى ذلك ال parasympathetic stimulation عن طريق ال vagus nerve، ايضا ال neurotransmitter مالته acetylcholine، وال acetylcholine act on parietal cell and on G cell directly. ال vagus nerve stimulate release acetylcholine that also يعني act on parietal cell and on G cell, and major stimulus for gastric juice secretion is through the enteric nervous system. يعني اول شيء ال enteric nervous system، وبعدين يجي ورانا ال extrinsic اللي هو ال parasympathetic stimulation. طيب، ال hormonal effect، عندنا ال gastrin hormone مثل ما قلنا that from the G cell act on parietal cell and causing increase the secretion of HCl. وعندنا يعني الهستامين اللي هو also act on the parietal cell and causing increase the release of HCl عن طريق ما يسمى بال H2 receptor. طيب، ال third phase اللي هو ما يسمى بال intestinal phase. ال intestinal phase عادة it is طبعا يعني this is not always presented. When it is presented, it is usually يعني maybe يعني excitatory, maybe inhibitory. فالحالة الوحيدة اللي يكون intestinal phase excitatory, going to stimulate the يعني secretion of HCl، لما يكون يعني ال chyme not well prepared in the stomach. عادة بال stomach لما يصير عندنا food in the stomach، لما يعني يصير عندنا يعني secretion of the يعني HCl، مين يطلع لنا؟ يطلع لنا عادة من ال parietal cell نتيجة ال effect of acetylcholine، نتيجة ال effect of gastrin hormone، ف it is responsible to increase HCl secretion. ولكن لما يكون ال chyme it is not well prepared، يعني تحتاج الى هضم اخر او بعد هضم يحتاج، يصير عندنا stimulation from the duodenal mucosa to release enteric gastrin. اذا gastrin hormone راح يطلع لي من ال G cell من ال stomach، وممكن يطلع لي عن طريق ال duodenal mucosa. لما يكون ال chyme not well prepared in the stomach، راح يحفز لي ال duodenal mucosa to release enteric gastrin. Enteric يعني intestinal. فال gastrin ايضا اكو ال duodenal mucosa can release the gastrin hormone and lead to act on parietal cell وتزود ال HCl secretion. ف by this way نلاحظ ال intestinal phase يكون excitatory، يعني يزيد ال HCl secretion. لكن the effect of intestinal phase on gastric secretion is mostly، يعني غالبيا يكون inhibitory، يعني يقلل ال secretion of HCl. يعني عادة وجود ال intestinal phase عادة يكون inhibitory. ليش؟ لأنه لما يكون عندي مثلا chyme filled with fat or chyme filled with acid، عادة يكون ال intestinal phase going to make inhibition to the emptying of the stomach and lead to يعني decrease the HCl secretion، وبالتالي ينطي مجال لل intestine to يعني take time for digestion of fat and acid. طيب، اذا ال intestinal phase it is not always presented. If it is presented, usually it is inhibitory. تأثيرها على ال gastric juice يقلل ال gastric juice، لكن ممكن يزيد ال gastric juice في حالة لما يكون عندي in not well prepared chyme digestion in the stomach، يعني ال chyme بال stomach مو كلش يعني محضر بشكل مضبوط، فلذلك يطلع لي enteric يعني جاسترين من ال duodenum ويشتغل على ال parietal cell ويزيد ال HCl. Okay, if we remove the small intestine، مو شنو تاثيره على ال gastric secretion؟ يزيد لو ما يزيد؟ نعم يزيد، لانه احنا قلنا انه ال intestinal phase يكون عاده inhibitory، لما نشيله يزيد ال gastric secretion. طيب، if we remove the vagus nerve، لما نقطع ال vagus nerve لاي سبب من الاسباب، it's going to inhibit the cephalic phase، يعني going to inhibit تقريبا third of the gastric secretion، لكن البقيه تكون موجوده. لما ناخذ drug, for example ال Tagamet اللي هو ال cimetidine وال H2 blocker، او الرانيتيدين وال H2 blocker, going to block the effect of histamine on parietal cell، بس يعني it affect the gastric phase بس ما تسوي له inhibition completely. Anticholinergic drug اللي هي ال atropine, for example. Atropine, it is a competitive inhibitor to acetylcholine، يشتغل ينافس ال acetylcholine على ال muscarinic receptor، ياخذ مكانه وما يخليه يشتغل، وبالتالي يقلل يعني ال acid secretion. Now خلصنا من يعني secretion of stomach. لما نجي نناقش ال intestinal secretion، طبعا we have many types from intestinal mucosa, secreted from intestinal mucosa. عندنا اللي هو يعني mucus secretion اللي هي secreted from Brunner glands و goblet cells، و يعني along the length of the intestinal epithelium. Mucus serve as a protective role, prevent HCl and chyme from damaging the intestinal wall. It's secreted in response to tactile or irritation stimuli, vagal stimulation, and GI tract hormones, especially secretin, also responsible to stimulate the mucus secretion. يصير عندي mucus تسوي لي protection to the mucosa lining of the small intestine، لكن ال mucus layer not يعني it is not similar to that of stomach. عادة ال stomach ال mucus layer تكون viscid، تكون thick، تكون يعني just like a shell, just like a يعني خلينا نقول a wall of protection، فلذلك كلش يعني تكون to prevent the auto digestion of stomach. ال mucus secretion بال duodenum also protective, but it is not just like that of the stomach. We have also enzymes that different types of enzymes released from the intestinal mucosa اللي هي يعني responsible to break down the small peptides and disaccharide. وعندنا كذلك water, electrolytes secreted by epithelial cells of the intestine. بالاضافه لذلك عندنا ال hormones that secreted from intestinal mucosa، اللي هي ال enterogastrin، وعندنا السكريتين، وعندي ال cholecystokinin، pancreozymin، كلها، و gastric inhibitory peptide. كلها الهرمون، يعني mucus secretion و enzymes، water و electrolyte، وايضا hormones، يعني ايضا secreted from intestinal mucosa. In summary to our lecture، طبعا عندنا transmitters that involved in HCl secretion. عندنا الهستامين اللي هو chemical substance that released from mast cell and in addition to يعني allergic manifestation have the ability to increase the HCl secretion, HCl synthesis and secretion. It acts by two receptors، عندنا H1 and H2 receptor، وال H1 موجود بكل اماكن بال body except the parietal cell، بينما ال H2 receptor found only on parietal cell. وال acetylcholine also يعني another transmitter that act on parietal cell on muscarinic receptor M1 M2. وعندنا ال gastrin also act on parietal cell and increase the synthesis and secretion of HCl. وعندنا يعني بالإضافة إلى ذلك عندنا ال intestinal secretion include the mucus, include the electrolytes, water, enzymes, hormones also secreted from intestinal mucosa. طبعا we have a few questions about our lecture today and thank you.